Jalulah jalu di dalam para makanan Siti Yung Harimbo kalau itu Pak Adun sana abana nagaraja agwirang disiko sangalat sa inyo pawedi parantinyo ang nanari ay simpang canduang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, dan terima kasih. Ale kami deh. Iya, makasih terus. Paus dong. Paus dong. Ana ada paus pagi. Garmas Raya, Makasih sayang makasih sayang kalau di Madrid kan kurang nano yo, pada sama Jim sama Sawer.